Amri constituency arlo tovar kemesen kave ajok rat atum tovar kachesemar thurpang. Kamsing Rongphar ting achet kepangrum kejor pen ale kachepalong. Socheng constituency arlo PMAY-G ahemso prapjin pen kepadangji aphan MAC Headsing Rongphar pen sai kedeng. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Pang ken bortoman la Amar Jivan adavai chendun pen. July ri keng keso kat, iri keng keso katimi, harjat, hai bang, sap mepon bom. La phasa pipi jun bang. Ako lasi ako non kachen thulo. Klardak pen kachiniji aphan 6552364457 along humri iknon. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju iktha birta angton pen. Rong rup kachokim along kenangsot nai angbong pen abangke tovar henlo isi kethenei akenangsot lo. Tovar jongsi mesen ave pulote kachingthur thekdam longle lapen rong rup kachingthur angthek amatsi chechar damde. Lasonsi Amri constituency keparlo Lower Amri pen Terang Nokor ahavar along tovar akele kehnuk kilit parpik ajok kachelengji aphan penang an akesung nangdokoklo. Laso ajok kedamtang Phre niphai 17 arni abangke Lower Amri pen Terang Nokor arat atum methang kacheleng atovar kaheno pen asap kejok van kelongji aphan pura tovar kasemar thurpak anpin. Ningkan pharo sose bangso arong arat atum nonpu an setame kemesen atovar kachelengdun longle pensi akai arjon dam nangpin abangphu bangphi atumsi ke-onglo bangso arong arat atum. Bangso atovar kahingno kadokave kilometer throk sose ajak abangke keng gari motor kedam abangke heloving alamlo. Keng pen anta kedam un-e. Rat atum hithi kulat kedam pen sanghan kachovanji aphan setame penang an akesung chechak nanglo. Nelitum arong atovar nangkesemar piponji aphan sorkar atum along cholangbomlo seta nangpipe lapen ladak Amri local MAC mate EM D Ophing Maslai aphan setame choningri dambomlo. Bonta nangsemar pipedet ajoksi pini abangke nelitum rat thurpak pensi tovar chesemar nangkoklo pusi rat atum pen ningjepon. Tovar hingno ong amatsi sorkar atum nangrapledetlo. Lasi nelitum pini tovar cheselamlo. Mekar methur chepangrum pensi nelitum dak hilik tanong gari kedam kevang siksak ong pusi nelitum dak mekar methur chepangrum pensi nelitum dak tovar cheselamlo. Mekar do-an, methur do-an chepangrum pensi tovar hingno ong gari kedam kevang sorkar atum ta nelitum aphan nangrapledetlo. Lapen ke local MAC aphan ta nelitum choningri damlo. Malo local MAC? Ophing Maslai. Lasi choningri damlo. Anta nelitum aphan nangrapre. Anta non nengkreng bang jeri lo barla ko-an ne kedam kevang kasiksak ta nelitum pusi dambom vangbom. Ta nelitum aphan nangrapji puke nangrapledetlo amatsi nelitum hidik ayat nelitum chetailo. Neke sorkar along sakit. Karon. Terang Nokor pen Chala Erbe arong aphan ke thangnat sorkar pen akerap amatsi ave. Election aphrang vote nangchorek aphan vangchot pen akaprek abangke thek amatsi longle puta ningjepon rinti. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Risakhedi Kangbura Tisso arong amekar Kamsing Rongphar kedamtang 2016 aningkan pen pining ningkan throk kepleng thulo rong arlo adon adon damsi ting achet plastic ahui kachepangrum pen arnisi ale kelong sika 500 kachepalong pen hem akenangsot do-an lapen osomar lo kepacharli aphan anta laso asai kachoklem pen loksi hem rit kachelang pon-i. Pirthe monit atum methang methang ok kerengji aphan bang ateng amang along kele undunji aphan lapen epok ajoinesi kadokave atum ta klem prekponreplo. Ining kehang asai pulote jonghe duk sungle phonang pusita katherak kaphere lapen kangring chibikok chetengnedet pen epok ajoine klempon. Koilamati ahavar Risakhidi Kangbura Tisso arong amekar Kamsing Rongphar alangli kachethanpon ateng pulote kedamtang 2016 aningkan pen adon adon arong arong damsi tin kevartang achet, plastic kevartang achet haihui chopangrum pen ale kachepalong. Bangso asai keklem kepangchengji ahut keparjapcheng ke sika 500 pen pangchengponsi lahai jor-et pen kelong ale ke sika 500 an ale chepalongpon pusi chethan. Halaso arni aningkan pen laso asaisi choklemponbom vangbomlo. Arnisi angbong pen sika 500 longpon. Laso asai kachoklem pen loksi hidi longle le avedet lapen hem sok puru le pahintan avedet pusitame hem isi bangphli lapen osomar atum aphan lo kepacharli aphan keso ke-un-edet ahut dovai daru kachonam pen danglok ajat ason aphan chirung cherek anta lahai tin achet plastic haihui kachopangrum pen kachonam kachejor asai pen loksi sorkar avoreng kedo atum anle undundedet pusitame jo padap kecho kejun aphan minta jokphon lang puta nangchethandun. Nangli men ason ne? Neli men Kamsing Rong. Kamsing Rongphar. Nangli rong konat ne? Risakhidi. Risakhidi di. Te nangli labangso tin achet pini nang labangso akam keklem komantu aningkan pen? Neli 2016 aningkan. 2016 aningkan pensi klem. Nangli halaso keklem kecheng ahut ke nangli ning kehang pensi klem ma mane komatne nangliphan nangketoi? Lason klem te me ku pu nangthanpon pensi nangklem. Labang ke neli mahai abangsi nangkejapon. Kalang di. Te nangli halaso keparjap ahut ko-an nangli tangka chepadamlo? Halaso ahut neli tangka padam ke neli 500 pen. 500 pen di. 500 pen nangli tangka khoros det pen ko-an ale long nangli jordet pen? Jordet pen neli 500 ne lo. 500 ne longlok di. Lahai asai ili Karbi akhei atum keklem aphai ong-epinlang jasemet keklemponpedet ke katherak ajoinesi klemkledet. Jongsi ilitum ta klem chepaduk chepaningdingpon thek pulote kachonghu pen kelong akhi adat anparta lason asai kachoklem pen kelong kecho ning ingsam mu. Laso asai neli kachoklem pen kedamtang aningkan 2016 aningkan pen pining 2022 aningkan throk anlo. Sita pini arni anta badu amonit ta neliphan nangpasiksak abang ave puta chethanponthu. Pen ko-an nangli long ale ko-an long? Arnisi pen angbong 500. 500 hajira kelong di. 500. Te la ingchin atum ko-an anlo nangli ilin pen kenam ke? Ingchin atum kenam ke neli rong kenam abang ke sika kep. Sita hadak chejor abang ke thomkep. Thomkep di. Ke la plastic abong pini ke kosonson ne? Plastic abong ke dak rong kenam abang ke neli sika thom si namlo. Hadak abang ke sika kep. Te nangli labangso keklem pen ale penang an ke, kechetheklong do ma nangli? Non klemtang an angbong pen. Non man pen neli la osomar aphan ta neli school padun longlo. Lapen lapen loksi neli kheti bati kave pensi pok ta lahei chelanai. Hem isi bang an do nanglitum? Nelitum bangphli. Bangphli. Bangphli ta lason pensi nangli klem ilo keti. Te komatne lason nangli keklem angbong komatne nangpasiksak dun lapuson do ma kedamtang angbong? Ave. Ave keti. Nangli klem mesen keti. Klem mesen. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang 2017 aningkan ahut Socheng constituency angkang arlo kadokave hum 139 kekim vek nangji adim along hum 70 ansi kekim kerang ponchot aphuthak kedamtang Phre niphai 18 arni Chinthong ITDP Block a conference hall along mei padopon. West Karbi Anglong District angkang lakha phli Socheng MAC constituency angkangpi kapachingthurponji aphan pura Chinthong ITDP Block pen penang an saideng ponlo. Bonta kachingthur asai amo kedengpon ateng pen kechun thektherek aphuthak kopi koson akesung doma pu kachiniji aphan pura isi arsikjit kachingvai padopon. Socheng constituency arlo PMAY-G ahemso prapjin pen kapatangponji aphan MAC Hetsing Rongphar lapen BLCC members kedo-an pen kachingvai pado. Chinthong ITDP block arlo PMAY-G ahemso ahokpet kekim vek nangji ahemso lake hum 130 sanction ponlo. Bonta ahem kekim vek abangke hum 72 anchotsi kim ponlo. Lasi prapjin pen kapatang ponlapji aphan pura MAC Headsing Rongphar pen lamthe chechak pon. Kedamtang lapen non kevangjilang nelitum dak block pen mate rong rup aphan hemso pen danglok dak widower pension punoi ma old age pension punoi halo aputhak isi pen isi kapachunpi aputhak si chingvai ponlo. Lasi non pini penap tongsekot pen abang neli dak neli homosti lo, Socheng homosti along kadokave hum 130 an hemso dolo kacha house, lasi laso bangso keduk kelak atum aphansi kipi ponlo. Halaso kipi pon ateng pen lapen kelong nang lapen aron ateng nelitum kekimpi ponji, kerangpi ponji aphansi pini dak nelitum kadokave neli dak homosti along pen longtin a local committee ma PA polling station pen BLCC member vanglo, alanglitum pen chingki chethan ponlo lapen laso chiklo kejut angbongsi nelitum labang hum 100 ahem abangke bhiti level mate la bhim level an abang patangpi ponpo. Lasi chingvai pon. Laso along ahavar ahavar tin setame kenangsot alo haihui kachesik mek akenangsot Aadhaar card pen voter ID link dun nangji puta Gram Sevak ahin pen pachinidun. BLCC members kedo-an pen chingrumsi prapjin pen kepatang pon daprangji aphan lapen MBREGA asai amo setame kedeng pon thuji aphuthak lamthe kadokave pen kachingvai pado. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 17 arni lakha 21 Borjan constituency keparlo Nohorjan Dhonsing Engleng arong along Samson Engleng sar kachingthi pon asai kedeng. Hako Rukasen aron atang kapathik pon aron ateng keklem kedam asonsi kedamtang aningkan ko-an pen rongrup chukim pen sar nangchobom mate Karlitang Dhonsing Engleng sar chodet pen angthun Karlitang Baliram Engleng sar chothulo. Lason thakthaksi Karlitang Baliram Engleng asopo Samson Engleng puthot sar kemanthuji aphan kachingthi mate cherso ponthulo. Labangso amei along Dhormo Sing Teron amaiphu, KRAA Kangbura Timung Lunsepo, Binod Ingti KRAA dunmaiphu, Rongmarjong Gaonbura Homsing Kro, Gaonbura Jiten Ingti, Borjan KRS maiphu Kehai Tokbi, Borjan Gaonbura Amarsing Bey, Gaonbura Chandra Tokbi, Sanjeev Engleng atum pen chenglok pining an rong asar, rong basapi, klengdun klengsarpo atum ta chetongdun. Labangso arong mate Dhonsing Engleng arong hako phuphi akai penta rong asar kecho Rukasen aron atang kepathik pon atengsi klemdambom. Lasi non ta Samson Engleng sitame sar kecho ahut aron choklim pen sar kechoji aphan cherso mate chingthi pon pame pensi mesen pen pechun ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Assam Jatibadi Yuva Chhatra Parishad mate AJYCP Karbi Anglong District Committee atum chepatirpi ponsi kedamtang Phre niphai 17 Urmi arni kangsam porphai 5 ra chitim apor AJYCP methang asai hem along charchim along apran kedam atum aphan kachikimo asai kedeng. AJYCP KADC amaiphu Jitu Phukan pen japonsi milur dhup lapen mir chebat ponsi malomso apor mek seloksi ingsamri pen chikimo pon. AJYCP KADC amaiphu Jitu Phukan pen thihek pen lam kethan pon ke kedamtang 2005 ningkan Phre niphai 17 arni charchim along bang 41 Karbi atum aphan kanghon kangjinso avepin pen angton pen amat apran karmutdet ke ningduk meme alam binonglo. Lake komantu neta tengni un-epin alam binonglo. Lasi alanglitum akarjom chomreng me kedodun longbomji aphan laso amei pen ahirjume hangpisi chikimo ponlo pusi than pon. Labangso along rat sai klembang George Bey, AJYCP bidisar Horen Ingti lapen kaprek kaprek atum chetongdunsi ardi pidun pen pachun ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap birta abangke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.